มาค่ะทุกคนแล้ววันนี้พวกคุณก็อยู่กับ NoTime แล้วนะคะและสำหรับในคลิปครั้งนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ No Time to Play Hogwarts Legacy นั่นเองจ้าไม่รู้ผ่านมากี่พาร์ทแล้วนะก็ยังเล่นไม่จบสักทีเกมยาวนานมากแต่ก็ยังจะเล่นต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าครั้งนี้นะคะเราจะไปผจญภัยเจอกับอะไรบ้างนะจะต่อสู้ตลอดเวลาไหมหรือว่าเราจะได้ทำอะไรที่จะลงใจเราชุ่มชื่นปิ่มหัวใจเราบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าอันดับแรกเลยเห็นน้องฮูกเนี้ยยืนมองหน้านานละก็ว่าไงนะก็เดี๋ยวคงจะต้องไปบิดคลาสนะคะแต่ว่ามิวอะถ้าเป็นคลาสที่เรียนสัตว์วิเศษนี่ก็น่าจะต้องอยู่ข้างนอกไหมไปจ้าได้ถึงแล้วล่ะมีอะไรไหมมีอะไรไหมถึงแล้ว มีฟลูเฟรมนะคะครั้งหน้าถ้าจะมาแถวนี้ก็ได้อยู่เรายังไม่รู้นะคะว่าใครคืออาจารย์สวัสดีเพื่อนๆ I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. น่ารัก Now it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All of us in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. จริงเหรอ Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. อย่าให้โดนลิ้นเหรอแล้วฉันต้องทำยังไง You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. ฮะยังไงอะ hold to assign hold are to นะคะ are to เอาไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ไอ้นี่อ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ That's lovely. เหมาะกับฉันมาก I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? แล้วไงเหมือนเดิมเหรอโอเคกินจ้ะหนูอุ้ยมันน่ารักปุ๊กปิ๊ก What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. แฮปปี้มากน่ารักอ่ะ I think we can safely say that Gerald likes you. ขอบคุณนะ That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition. Okay. And cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom คลาสนี้ก็คือแบบมานั่ง Miss Sweeting, why don't you show our new student to the neasels in the farthest pen? This way. The neasels are over here. โอเคอุ้ยน่ารักอ่ะอยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยได้ปะ Oh, couple of neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. เอ้า Stupid เธอ thing. ทำอะไรเขาเนี่ยฮะไม่ยอมไม่ยอมให้เพชร What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is โหยไร้กาดคนพวกนี้ That's really not funny. Let's go.
เธอนี่มันเป็นเด็กนิสัยไม่ดีจริงๆเลยไม่เป็นไรนะหนูลูกอยู่กับพี่เถอะ Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them หุ่น instantly. น่ารักอ่ะ Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the measles just as you did with Gerald. น่ารักว่ะชอบอ่ะ The measles really took to you. They know บอก a เลย good ว่า egg สามารถ when อยู่ they see one. อยู่ As do แบบนี้ I. ได้ตลอดไป It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. น่ารักอ่ะ Now, where is our น้อง new แบบ student? Ah, ชุ่มชื่น there you ใจมาก are. เลยอ่ะ I would like a moment, please. หุยแป้งขนน้องอะเอากินค่ะลูกจ่อปากเลยนะกับข้าวเนี่ยกับข้าวจ่อปากเลยนะ Hello, Professor. You wanted to อยากคุย speak กับหนู with เหร me? อคะ I did. How did you find your first beasts lesson? I enjoyed it It was น่ารัก wonderful. มากอะ I believe I'm ตัว really มิวเอง going ก็ to ชอบ enjoy อะ this class. Good. ง You seem to understand that when Alpha Pup beasts Trade are ก็คือ properly ไม่อยากไปตี controlled, กับใครนะคะ they can อยาก play เลี้ยง a สัตว์ค่ะ vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. ขอบคุณ They're นะคะ nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. มีให้เสมอ บอกเลย I need to talk to you. Come here. หรอทำไมอะ Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. โอ้โห Should I be worried I'm not sure. What's this all about? You'll see. I promise you have nothing to fear. Really nothing to fear เลยนะ Go with Poppy เอาแล้ว I wouldn't take just แป๊บนึง anyone นี่ there. In fact, you're the first. น้อง Really? Well, thank you, I think. ให้อา As หาร I น้อง said, แป๊บ we think alike. Pleasant surprise. อุ้ยมัมน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะแอวน่ารักยังไม่ไปนะแป๊บหนึ่ง แล้วตัวนั้นคือตัวอะไรปิ้งอ้าวเข้าโถยน่ารักมากแม่ หนูลูกดิดิคอลโอ้ยดูตุ่นดุกดิกเลยอ่ะ ไม่อยากทำอะไรแล้วอะไม่อยากทำอะไรแล้วจ้ากินไปกินค่ะลูกหนูลูกโอ้ยน่ารักกุบกิ๊บกินค่ะกินค่ะนี่สิคือสิ่งที่คู่ควร โอ้ยน่ารักไปไหนอะทุกตัวต้องได้รับความรักอย่างเท่าเทียมนะคะ
โอเคเสร็จแล้วป๊อปปี้ไปพร้อมไปค่ะต้องเข้าป่าไปกับนางนะอันตรายแน่นะเธอร่มรื่นชีวิตสดใสนี่สิคือสิ่งที่ฉันตามหา Quite the weather we're having. What do you think? เก็บก่อน Poppy, where are you taking me? นั่นดี It's พาไปไหนเนี่ย much better if I just show you. เดี๋ยวนะเผื่อได้ไอเห็ดอันนั้นเพราะว่าอยากได้เห็ดไปปรุงยาตอนนี้ไม่มียาเหลือแล้วจ้า11 ขวด Don't worry, we're nearly there. ใช้หมด It's just ahead. หมดแบบหมดเลยเธอวิ่งมันช้าๆหน่อยหาของแป๊บเอ้า Stand back. อยู่ตรงนั้นนะอะไรพามาไหนฮิปโปกริฟโอ้มันน่ารักแท้ขึ้นแต่ว่าตอนนี้ขึ้นอะไรนะขึ้นไม้กวาดยังไม่เป็นเลยตอนนี้จะขึ้นฮิปโปกริฟเป็นไหมนะ Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? น่ารัก Go on, introduce yourself to her. ทำไง But อะ be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. ค่ะฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะบอกเลยเธอน่ารักอะขนฟูมากจะให้ชื่อฟูฟ่องถ้าเป็นของเราบาวนะคะเราต้องโค้งเขานะสวัสดีจ้าบาวอีกยังบาวอยู่ยอมให้ฉันรู้จักแล้วเหรอขอบคุณนะโอ้ยดุนขนน้องไง I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. น่ารักมากโอ้ยชอบอ่ะขออยู่ตรงนี้ตลอดไปไม่ต้องไปทำแล้วคงทำเควสเมนเควสอะแบบมันเครียดนะคะตีมอนตลอดทุกวินาทีเนี่ยอะไรที่รักไปไหนอะบายบายนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะน่ารักมากแม่น่ารักจัดเลยอะ So, what did you think of Highwing? I really like it she was brilliant I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howard mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That sounds That does suspicious seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. ใช่แล้วล่ะ I think I'm going to look into it. เดี๋ยว Find จะไป out ดู what's นะ going on, ว่ามัน what they're เกิดอะไร doing. ขึ้น It would be good to investigate. Wouldn't poachers or dangers would be good to investigate. I think Go. that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. บอกด้วยนะ I should be going, but we'll speak again soon, I hope. เดี๋ยวไว้คุยกัน That is Beats class finish นะคะ Revelio. เดี๋ยวหาของแถวนี้กันเลิศอ่ะ ถามว่าขึ้นฮิปโปกริฟยังไงก่อนเพราะว่าขนาดขึ้นแต่ว่าขึ้นไม้กวาดมันยังขึ้นไม่ถูกเลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราต้องไปหาปุ่มก่อนว่าขึ้นยังไงวะไม้กวาดอะ Hey, it's me, Come here. Gareth. Do you have a moment?
Were you calling me, Gareth? I was. After you helped me with that fupa feather and potions, I reckoned you might be just มี the แต่เรื่อง person I need. มี You แต่ see, อะไรก็ไม่รู้ I นะ have an idea for a fizzing Whizbee-inspired beverage, but I'm missing a key ingredient. Where do you find the time for this and your homework? I've plenty of time for both. Been managing for years. So, I suspect the key ingredient in fizzing Whizbees is dried ให้เราไป billywig หาอีก stings. แน่เลยนะ I heard there's a store of them in Honeyduke's cellar. I'd get them myself, but my Aunt Matilda has her eye on me. Thinks I need to focus on potions class for a while, not for my own brews. I was hoping you could follow a secret passage to Honeyduke's cellar and grab a few dried billywig stings for me. Secret passage Of course. You never know when you might need a quick means of escape from the castle. Brilliant, thank you. But you should know that it's not exactly quick. It's the secret bit that's helpful. The passage is hidden behind the statue of a one-eyed witch in the third floor corridor. Just tap it with your wand and say, Descendium. Isn't this stealing Are you asking me to steal from a shop? Goodness, it's not as if I'm asking you to rob Ow. Gringotts. Honeyduke's is more than enough, and I only need a few. It's a sweets ingredient. It won't be missed. Trust me. Couldn't you have someone buy the dried billywig stings? They're not for sale. แล้วเธอ but ก็ you never ช know อบ when อ the ยาก cellar's ได้ going อะไร to แบบ be นี้นะเนี่ย locked. So, the reliable way in and out is through the secret entrance. I'll see what I can do, Gareth. Fair enough. You shall be the first one to taste my newest brew if you can be of help. Perhaps I can convince a meat to help me with my potions homework. Get my aunt to loosen her reins a bit. I'll need to get those dried billywig stings for Gareth if he's to finish his latest concoction. A one-eyed witch statue shouldn't be too hard to find. เราก็คือโดน distract ไปเรื่อยเดี๋ยวต้องคุยกับคนนี้ก่อน Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. ทำไมเปลี่ยนเป็นอะไรก็คือตัดภาพเป็นกลางคืนให้เลยนะ Oh, invisible? Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear.
That is why I need your help in removing the statues. Why me? ทำไม A ต้องเป็นฉัน couple อะ of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for มันก็ใช่อะค่ะ fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of 2 statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them so I can go about my evening duties. หนูไม่อยากมีปัญหา The faculty tower. I'm not sure I should be going in there. Oh, you needn't worry. You'll be perfectly fine if you มี simply แต่ mind เรื่อง you're not ต้อง seen. ไปช่วยคนนะคือแบบ First, you know how to cast a disillusionment เนื้อ charm, เรื่องก็จะ correct? ไม่จบสักทีนะ You'll เพ want ราะ to ว่า do เอา that แต่ before ช่วยนะ wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? ยังไม่ได้เลย Alahamora. That's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. เนี่ยมีแต่คนน่ะสั่งสอนให้ฉันเป็นเด็กไม่ดีอะค่ะ Alohomora นะคะ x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  สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม o x โอเคโอเคเนี่ยทุกคนน่ะสอนให้ฉันเป็นคนไม่ดีเข้าไปลักเล็กขโมยน้อยเนี่ย Revelio. ไม่ต้องคนอย่างนี้กันด้วยนะคะ Alohomora. Use R, L, and R to move the sparks and rotate the dials until both corresponding gears are activated to release the lock. อ๋ออย่างนี้เหรอโอเค Well done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a แย่อะมีแต่คนแย่ขอให้ฉันทำในสิ่งที่ไม่ดีพวกผู้ใหญ่เนี่ยนะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนะทำไมไม่รู้จักทำเองวะฮะไปทางไหนแล้วเนี่ยนั่งหันหลังอยู่ไม่หยุดหาของแล้วนะHow are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between aconite and asphodel. Yes, well, it's still early. Perhaps they'll improve. You say that every year, Matilda. โดนจับได้ทำไงวะเนี่ยฮะแต่ละคนเนี่ยฮะมันจะมารับผิดชอบชีวิตฉันไหมฮะเฮ้ยก็ต้องมาหาของให้ทำนู่นทำนี่ให้อะไรวะโอ้โหThis must be the prefect's bathroom. Okay. Alohomora.
โอเคมันก็ไม่ยากหรอกไม่อ่ะอ๋อคนเต็มเลยพวกเธอจะยืนคุยอยู่ตรงนั้นต่อไปเหรอปวดหัวเลยแต่ละคนไปต่อจ้าเฮ้ยสกิลหลบหลีกนี่มันก็พอไหวอยู่นะโอ้โหเพียบNot at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. เดี๋ยวเงอเฮ้ยจ้ะแป๊บนึงนะตีไหนได้วะอะไรอาจารย์ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะหนูอยากเก็บอะโอ้ย It's a majestic sport. Encompasses the whole of the human condition. How's that? ไปแล้วโว้ย Well, all of the teamwork and flying about and the ยังมีอีกอ่ะเนี้ย rather a lot like life, isn't it? โอเคทางโน้นไปทางโน้นย่องเบาสุดๆเดี๋ยวขอแอบก่อนไปเลยก็ได้วะ ก็จะเก็บเพจอะโอ้ยยากแท้ยากแท้ว่าจะถึงหรือยังโอเคอะไรโอเคฉันไม่เห็นว่ามีเธออยู่อ่ะเก็บก็ไม่ได้เก็บก็โดนมองเห็นอีกไปแล้วเว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าวิ่งจ้าตับตีนแตกครับผมไม่มีใครแล้วนะไม่มีใครแล้วนะไปแล้วนะโอ้ยเขาหน้าทำเองเขาหน้าทำเองค่ะ Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh goodness! You're เขา as หน้า fearless ทำ as เอง an ค่ะ An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No.
I am determined with your help to discover the identity of my tormentor. If I have time นะ I'll see what I can do, but I'm very busy. I can't promise anything. Understood, but I hope you will find the time. In case it matters, I do have something to offer in exchange for your มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะคะ Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. I keep looking. How many statues are there? อยากรู้เหมือนกัน What will I get for helping you further? But yeah อยากรู้อันนี้มากกว่า You mentioned offering something in exchange for my assistance. I did. Once you've brought me enough moons, I'll show you even more powerful forms of Alahamora. คือ Not every lock is as easy to pick as the faculty towers. How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted dozens. โอ้โห Seems they're everywhere I look. เยอะมาก You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งเควสนะคะ ซึ่งไม่ใช่เควสสำคัญเลย เขาบอกว่าเราอยู่ตรงนั้นแล้วอะไหนวะ This looks like the right statue. Now, what was the password? ก็จะหาเจอ Descendium. พาฉันไปไหนเนี่ย อะไร อะไร Goodness. อีก Who knew this was all ต้องไป down ตี here? ใครอีกวะเนี่ย Revelio. เหนื่อยแล้วนะมันจะต้องมาผจญภัยตลอดเลยอะ A lift. หรอ Must be how I get down. รีแพร์โลหรอ Looks broken though. Reparo. พามาเจอเรื่องวุ่นวายตลอดเลยอะ That seems to have done the trick. โอเค แล้วก็ลงลิฟต์ไปเลยจ้ะ ทางไหนต่ออะลงไปเหรอ This castle will never cease to surprise me. นี่แหละที่ฉันอยากได้เราไปทำยากันตาย เจออะไรอีกไหมนะโอ้โหใยแมงมุม แมงมุมขยุ่มหลังคาอีกหรือเปล่าเฮ้ยเหนื่อยนะแมงมุมเนี่ยมันต้องทำยังไงอะ I'm trapped. How am I supposed to get out of here? Confringo! ใช่ฉันติด If I could lift this platform, I think I could get it to work. ทำไงอะแล้วไงต่อ Confringo! ก็คือไง อ๋อ ฝั่งนู้นเหรอ
โอเค มีอะไรอีกมีสิ่งใด I'm going to have to get past this. ยังไงล่ะคะยังไงล่ะจ๊ะไม่ได้โดดก็ไม่ได้ repair เหรอRepair. ไม่ใช่ขอคิดสักครู่ Revelio. อ๋อต้องยกอันนั้นมาเหรอโอเคโดดเอานะต้องโดดใช่ไหมเอ๊ะเดินเหมือนเดิมเหรอเยอะต้องรีแพร์ก่อนใช่ไหมเอาไว้ตรงนี้ไม่ถนัด Oh, it looks a bit broken. Perhaps I can try. โอเควิ่งอีกแล้ว and then นี่ล่ะโอเคจ้าเฮ้ยไปทางไหนวะเนี่ยนี่หรอได้นี่ไปไม่ได้ทางนู้นเหรอ One more to go and I'll make it across. โอเคน่าจะตรงนี้แหละ Repair. Something is getting in the way of that platform. อันไหนอะไม่ชัวร์แล้วก็เลเวียเซอร์นี้ปัง That did the trick. โอเคไปแล้วนะเดี๋ยวโอ้ยมันจะถึงน่ากลัวจังเลยอ่ะน่ากลัวอะไรขนาดนี้เนี่ยเขามาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย This must be the ทำ way ไมต้อง out. เป็นชั้นอย่างเดียวเลยแล้วนี่ปลา I need เด่น to find a way to open that gate. Confringo. ต้องเป็นชั้นเสมอไปอ่ะ Something smells sweet. Must be close to Honeydukes. เหรอโอ้โหมียาให้ด้วย แล้วก็เสียงอะไรเต็มหูไปหมดเลยก็ Revelio. กล่องอะไรอยู่นอกเหรอคะเดี๋ยวน่าจะต้องขึ้นนะมันคืออะไรเธอมาผ่านเข้าร้านโดยทางนี้เหรอทำไมเป็นคนอย่างนี้กันวะ Honeydukes. I can smell the chocolate. Now, where would I find the dried billywig stings for Gareth? Honeydukes. I can smell the chocolate. Now, where would I find the dried billywig stings for นั่นเด Gareth? นี่หรอ I have the dried billywig stings. Now, back to Okay. Gareth. I can only imagine how his new recipe is going to turn out. เป็นคนไม่ดีอะเราอะโอเคกลับบ้านเอาไปให้อยากได้อะไรก็เอาไปวาร์ปไปเลยอ้าว
วาร์ปไม่ได้ด้วยเป็นไงชีวิตที่วาร์ปไม่ได้นี้ต้องวิ่งกลับอย่างเดียวขอบคุณนะความยากลำบากของชีวิตนี้ขอบคุณมากที่พาฉันมาลำบากอย่าเจออะไรเลยนะขอละเหนื่อยจะตีใครขอฉันกลับบ้านเฉยๆหน่วยทางในถ้ำนี่มันมืดแล้วแบบแกเน็ตเธอต้องเป็นคนยังไงเธอถึงแบบให้ฉันมาคนเดียวอ่ะให้ฉันมาเอาของให้อ่ะคือแบบอันตรายก็อันตรายเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวฉันก็กลัวเป็นนะฉันกลัวเป็นนะเธอเบื่อมากเบื่อคนโรงเรียนนี้อะไรก็ใช้ฉันเห็นฉันเป็นคนใจดีหน่อยไม่ได้เลยอ่ะต้องแบบขอให้ได้ไหว้วานแล้วแต่ละสิ่งที่ไหว้วานนี่คือแบบไม่มีอะไรที่ปลอดภัยเลยค่ะอันตรายทุกอย่างงงมากแล้วฉันก็ทำเนี่ยอันนี้งงสุดแล้วว่าแบบฉันยอมทำเนี่ยไม่ไหวเลยไปแกเลตจะเอาก็เอาไปไหนอะอยากได้นักก็เอาไปเธอไม่ใช่เซฟนะเนี่ยที่ฉันจะต้องมาทำให้เนี่ย Hello, Gareth. I have those dried billywig stings. You got them! Incredible. Happy to help. Here you go. This is brilliant! Can't wait to get started. Thank you again. I'll let you know when I brewed my first batch of fizzing whiz beer. โอเคเควสเสร็จไปอีกหนึ่งนะคะซึ่งไม่ใช่เควสสำคัญด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะคลิปครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะมาเจอกันอีกทีก็แล้วกันนะว่าจะไปเจอกับอะไรบ้างนะคะมีเควสอะไรให้เราทำแล้วก็เรื่องราวต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมิวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีๆนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย